Ka Nyotep Integrated Territorial Organization joka Southwest Kasil District lengba kejingpan jongka ya ka right to information ya kejinglut jingsap napok ketenat Traikam jongka PWD Roads Mokorwat Division kalalap bahadu kat praklur saupu saulak nribu prahajar nyuspa nyopar tangban marmot yak surok ne repair work ha kasisnem amtang kata bakaran migilat petai kubor ka senglang bau presiden ulong ba kene kejing penlut kedai katkum kejingpan jong keseng lengba ka RTI ha ka santrik unailur arhajar arpsau nagaleng jong keseng ka kwa ban pan jingshai na katana Traikam jong ka PWD Roads ba ka daiban kedau shai hanglu ba kala penlut bat amtang kata ban penshai ne pentipru ya kita kikam ba ki pentrai nagaleng jong presiden jong ka itu Southwest Kasil District hari kinya tayo ini kinya naik ladap file ka RTI halal ka jing pentrai ya ka Riverbox na UII jong ka PWD jong ka Southwest Kasil District haka to ka por dang don iba DM pengrup ka katang mi file na kabahap na nai match jong snam arjar apply hadu nai match jong snam arjar apsau kata ka debit kata ka debit sistem ti katkum ka RTI belapan na kaseng haka bayadai berkiri per box po katna PWD Roads jong ka Southwest Kasil District Mokorwat haka por jong ba DM pengrup yang ba DM pengrup kalomba UPIO ula ay ka jubab kalomba hadin makaseng kalayo pediang ya ka RTI haka ba ka jingken ya ki tendar valium kabala lap na du nai mas hadu nai mas jong arjar apply hadu nai mas jong arjar arpsau kata kalomba instanswa ya kebenkong kalomba arjar haka arpndai teri nai busam arjar apply hadu ka kaknai teri nai bunyo arjar apply ka jinglut berukhoy kalong san krul new flyla ndro flyjar slice pa sanpau kata kadi kalau tiga fast face di kabenta bersangka benta ke arabat kalomba nadu ka ndro trik benai bunyo arajar arfly hadu ka khat artrik benai busau arajar arfly ka jinglut berukhoy kalong khat arab krul new flyla sanajar saus pa ar di kata kalong kani kalong kebentak ar baru ar benta nadu nai mais jung arjar apply hadu brai mais jung arjar apsau kalong baru khoj kalong khat prakrul saus lak ndru prajar news pa new ar tingka nadu nai mais jung snam arjar apsau hadu nai mais jung snam arjar nadu nai mais jung snam arjar apply hadu nai mais jung snam arjar apsau berkajingkeli nakling jungi kum kaseng kalomba ikwa ya ka office jongka PWD Roads Southwest Kasil District Mokorwat pakan peni ani pakan kedau syangi kaseng bahano kijaka kibakikam kila pentrei ani kila penut yakni kikam kiba kila pentrei kumta nakaling jungi kum kaseng ikwa ya UII lingba katna PWD ba udialam ya kaseng bahano kani ka pisa kabakot shaduka khatpra krul sau lak ndro prajar news pa ar ba kalangam ya kita kikam kiba katana di kala pendut namar ba hangni kum kaseng ila dondot baru khoj na kerteng juki kontraktor ba dikit ya kitendar value nadu nai match jung arjar apply hadu nai match jung snam arjar apsau but nakling ni kaseng ibu ka jingham lada kaseng kala ka PWD kamla pensya ya kani ka jing penlut ya kani ka pisa bakaseng kala shim bakaseng ka shim de kuwi pat ki lenti chongkaan pat kaseng kanam shim ya ka jing bakli ada ya ki officer lani de ya ki kontraktor lani ya kinu ki bayadon menta hakani kampam sap hapo katnat surok jongka PWD jongka district jongka Southwest Kasil District Mokorwat pi na kaling jungi kum kaseng ibu ka jing ham ba ndai tanga ka ya ka PWD hanre ya kiwi department kiba
hapo kani ka Southwest Kasil district Mukurwat ba umdai bikin jali ka komon la lara dai hakinu kini ki benta khamtam e ka bamsap ka bahab hapo kani ka district Chungka Southwest Kasil district Mukurwat.